Se nos van los años y eso nunca vuelve más. Ay, qué tristeza da llegar uno a viejo. Me paso la noche en un suspiro y un te quiero. Se nos va la vida, esa es la verdad. Se nos van los años y eso nunca vuelve más. Juan Loco était tanné d'entendre cette chanson-là. Ça résonnait dans son village au Panama qui s'appelle Tumba Muerto. Cette chanson qui célèbre la mort était chantée tous les jours par la famille de Juan Loco qui vivent tous de la mort. Ah oui, ses oncles, c'est des croque-morts. Ses cousins travaillent au cimetière, toutes ses tantes, c'est des lloronas. Ces femmes qui pleurent pendant les expositions funéraires. Et quand il n'y avait pas beaucoup de morts à Tumba Muerto, les demi-frères de Juan Loco, qui étaient tous des tueurs à gages, s'arrangeaient pour créer de l'emploi. Juan Loco, depuis qu'il était né, il avait entendu toutes ces histoires de crânes réduits de M. Taylor. Il était plus souvent avec des morts qu'avec des vivants. Toujours obligé d'être habillé en noir. Noyé dans le poivre, il y avait des cernes qui lui tombaient jusqu'aux genoux. Il a perdu tous ses cheveux à l'âge de 14 ans. À une nuit de pleine lune, Juan Loco, il n'en pouvait plus. Il s'est assis sur un trottoir fait de pierres tombales. Il a laissé tomber son visage entre ses mains. Ah! Cette nuit-là, Juan Loco s'est posé les questions les plus existentielles de l'humanité. Quand je vais mourir, qu'est-ce qui va mourir? Est-ce que c'est mon corps? Mon âme, ma parole, toutes ces histoires de paradis, d'enfer, est-ce que je qualifie pour ça? Il avait entendu un conteur là, qui est venu d'Espagne qui parlait de réincarnation, de karma, et il se demandait si c'était vrai, toutes ces histoires-là ou quoi. Juan Loco s'est juré qu'avant le jour de sa mort, il allait poser toutes ces questions à la mort en personne. Et avant de commencer à vadrouiller le monde à la recherche de la mort, Juan Loco est allé voir les aînés de son village pour leur demander conseil, protection, bénédiction. Les aînés qui étaient tellement maigres, ils ressemblaient à des squelettes. Juan Loco leur a raconté son histoire qui cherchait la mort et les aînés lui ont dit « Juan Loco! Fais attention, la mort est sans pitié, vicieuse, elle peut se cacher n'importe où. C'est pour ça que tu vas toujours lancer du sel vers les 7 points cardinaux, nord, sud, est, ouest, en haut, en bas, à l'intérieur. Tourne 3 fois sur toi-même et tu dois toujours réciter la formule magique. Cuidado con la muerte en cuero, cuidado con la muerte en cuero, cuidado con la muerte en cuero. Étant donné que c'est une formule magique très complexe à prononcer, on va se la diviser en deux, hein. Moi, je vais dire cuidado con la muerte, et vous allez dire cuero. Ceux qui veulent apprendre à parler espagnol, c'est votre occasion en or. Le vrai, cuidado con la muerte, cuero. Cuidado con la muerte, cuero. Cuidado con la muerte, cuero. Le destin de Juan Loco était déjà écrit dans le ciel, mais il ne savait pas encore. Le premier endroit où il est allé, c'est une île dans les Caraïbes qui est restée congelée dans les années 50. Cuba! Là, les voitures ont une tour perpétuelle. Là où, pendant l'esclavage, au lieu un syncrétisme entre les traditions Yoruba du Nigeria et entre le catholicisme. Aujourd'hui, ces deux religions n'en font qu'une, la Santeria. Juan Loco a entendu dire que pendant les cérémonies de Santeria, les gens invoquent les esprits des morts pour qu'ils rentrent dans leur corps, pour leur donner une médecine, une guérison, un message. Juan Loco s'est dit, c'est sûr que la mort se cache dans une cérémonie de Santeria.